harabaye intambara ngaha kuri sikisariya yacu ya Kinyinya abaririmbira amana benshi barashwiragira barahunga Chorale yari igeze nko mu baririmbira amana 30 dusigarana nk'abaririmbira amana bashika 10 abandi bose bahunze ariko ntitwadebukiwe twabunye dukora ubutumwa dushiramo n'igisabisho dusaba umukama kugira ngo adukomeze mu ivyo bihe bibi twarimwo mu minsi iheze ubutumwa bwaragiyumbayumba cyane mugabo ubu aho tugeze turishima kubera ko ubu ubutumwa haba mu ndirimbo haba mu gisabisho ubu hose bigenda neza kubera intambamyi perezida yayivuze ko izo twagiye turahura nazo zari zijyanye n'abametre n'intambara ukuntu tutaronka abametre kubera bamwe baba bagize iki bashwiragiye mugabo ubu uyi abametre tubafise hafi n'abacuraranze tubafise hafi kandi icyo twishimiriza nuko nabo mu ntuze abakuriye muri Chorale bavyariye muri Chorale ubu uyi bafise n'abana babo ubu uyi basigaye arabametre. Amahoro y'Imana bakunzi ba Axia Vibes TV, iteka ryanje, iteka ryawe, iteka ryacu twese. Turi n'akanyamuneza ko kubasanganiza urweze mu kiganiro kidasanzwe, ikiganiro c'akanyamuneza, ikiganiro tugomba tugirane n'abavukanyi bo muri Chorale yitiriwe umweranda Sainte Thérèse do Calcutta, akaba neza na neza ari muri sikirisare ya Kinyinya ni paroisse ya Gatumba. Iyo sikirisare iherereye aho bita mu Kajaga. Aha mubona turi ku mazi twegereye ikiyaga Tanganyika ni kuri beach. Aha akayaga ntiworaba turahimbawe gose ego cyane. Nababwiye ko ari Chorale yitiriwe umweranda Thérèse w'i Calcutta. Murabona ko mpagatiwe, ndahagatiwe n'abantu basesekaye ko n'akanyamuneza ka Yubile y'imyaka 25 iyo Chorale imaze irangura ubutumwa bwo kuririmbira umukama. Imaze imyaka 25 ifasha abakristo gusenga neza. Ntarondogoye rero mu nkundire aba tumire bacu kuri Axia batwidondore. Reka mpere ibubamfu bwanje. hama tugire Kristo Naganze Kristo. nanje nije ndongoye Chorale yitiriwe umweranda Thérèse w'i Calcutta. Izina ryanje nkaba nitwa Satimana Mediatrice. Tugire Kristo. Naganze Kristo Mediatrice. Kaze cyane ndagusanganije ugweze ngaha kuri Axia Vibes TV. Murakoze cyane. Ego cyane tubandanya n'ubundi akurikira. Tugire Kristo. Naganze nanje ndi vice president nanje nkaba nitwa Karenzo Joseph. Tugire Kristo. Naganze Kristo. Reka rero dutandukire ibubafu bwanje naho turabona umuntu yambaye umwerasi. Yego tugire Kristo. Naganze Kristo. Jewe nitwa Akitimana Serge, haba ndi nararibonye muri Chorale naho ubu ntari hafi yayo, ariko nije nayitanguje ndayitanguriza mu kigo c'abamasera b'abakarita, hanyuma ikarukwije imyaka 25. Uyu munsi tuko turigina Yubile. Tugire Kristo. Naganze Kristo. Turabandanya kandi n'ubundi muvukanyi. Tugire Kristo. Nanje ni kazina kanje nitwa Duhimbarije, nkaba nanje ndi muri uyu mugwi w'inararibonye twatanguranye uyu mugwi w'abaririmbira amana. Nitwa Yubile nziza Yubile muri Chorale Thérèse mweranda w'i Calcutta. Yubile nziza Yubile muri Chorale Thérèse mweranda w'i Calcutta. Yabafashe dukoma
wanje ni Edmond Kwizera kubwa Axia Vibes TV. Inyuma ya kamera ni Sirdi ndayikengurukiye, niwe ariko aratuma ano masanamu abashikira neza, niwe ariko arakora ibishoboka byose kugira ngo kino kiganiro kibashikire kimeze neza. Rero ndabasanganije ugweze batumire bahire, nongera asanganiza ugweze abakunzi ba Axia Vibes TV. Ndabibutsa kugira subscribe, sabone, hajya gatoyi munsi mu fyondeho kugira ngo muba abanywanyi mubandanye gukurikirana ibiganiro tubashikiriza, eka mwongere muze murasangiza bino biganiro vyacu kugira ngo bishike kure, bibandanye bifasha benshi, bibandanye bifasha imitima myinshi. Reka rero nze kwa mediatrice asanzwe ari umusuku wa Chorale yitiriwe umweranda Thérèse yawi Calcutta. Mediatrice, uno munsi Chorale Sainte Thérèse de Calcutta irumanije imyaka 25 irangura ubutumwa. Mwebwe muri iyo myaka 25 Sainte Thérèse de Calcutta imaze irangura ubutumwa, mwebwe mumaze mwingahe muri iyo Chorale? Hama tugire Kristo Naganze. Jewe muri iyo Chorale natanguranye nayo. Nari nkiri umwana mutoyi cyane. Urumva imyaka imaze, nanje niyo myaka maze muri Chorale. Umukama yagiye anje imbere, sinimutse ngo nje kuba handi, nakuriye ahanyene, hageze aho nubaka urugo, cyane ubaka urugo ngaha nyene, mukajaga kugeza nuno munsi rero n'ubu ndacari muri iyo Chorale. None ndababaze mediatrice, ubu mugeze mu bana bangahe? Ngeze mu bana 5. Abana 5. Wari watanguye Chorale ufise imyaka ingahe? Nari natanguye Chorale nari mfise imyaka 14. Watanguye Chorale ufise imyaka 14, ubu ugeze mu bana 5. Murumva ko iyo Chorale uyu butumwira bukotse, ubutumwira bukotse. N'abatangureranye rero na Chorale, wiyumva gute kuri uno munsi Chorale kabikwije imyaka 25 ikiri ku kivi cy'umukama, mbere yanateye imbere nkuko byagaragaye, murateye imbere gose kandi mubandanye mutera imbere nk'umuzinga. Wiyumva gute kubona Chorale yawe ikibandanya urugamba yatanguye kandi kabiri kiratera imbere? Bisakanyamuneza kenshi cyane kubona Chorale ikwije imyaka 25 natanguranye nayo, n'ubu nkaba nkiri muri yo. Ndakengurukira umukama cyane kuko ntivyashobokeye benshi twatanguranye bahuye n'ingorane zitandukanye, bamwe baritavye Imana, abandi bagiye bimuka baja mu bindi bisagara bitandukanye, abandi bagiye baja gukora ubutumwa mu yandi masengero. Ariko je mfise akanyamuneza kenshi cyane kubona uno munsi Chorale ikwije imyaka 25, nanje nkaba nkiri muri Chorale. Nakanyamuneza gose, ubu wonse sa ku mutima wanje harera cyane cyane. Nico gituma je nahora ndaguhera kumenga usa nk'uwirabura, mugu no munsi wagize akayobe kabisa. Ndabona ko akayobe kaje, nakanyamuneza kasesekaye muri wewe, no mu maso karaheza karagaragara. Akanyamuneza ni kenshi cyane n'ugukengurukira umukama. Ego cyane. Joseph muri icegera cy'umusuku wa Chorale Sainte Thérèse de Calcutta, mwoba mumaze igihe kingana gute namwe muri no Chorale? Neza na neza jewe maze imyaka 19. Na wewe si mike? Si mike, uki Chorale nayinjiyemwo mu 2006. Rero nayinjiyemwo ndi umusore, ngabo nanje mfise abana 5. Nje abana 5 ndi muri iyo Chorale. Rero ubu ndashima Imana kubera ko kuva ninjira muri iyo Chorale sindigera nk'ubutumwa, n'ubu ndacabandanya ubutumwa. Rero kuri no munsi w'imyaka 25 ikwiye turiko turahimbaza Yubile. Ndabikengurukira cyane kuko Imana yaranzigamye, ndabandanya ubutumwa nkuko bisanzwe, kandi urabona ko nayinjiyemo ndi umusore, mugabo ubu n'umutama tuge Kristo. Naganze Kristo uritije ubutama bwa mutama ngaha anyegereye.
dukuguca amande ego ariko uko biri kose turumva ko Chorale yarakuramuye ubu nawe uri kuri baruka Chorale rikiraronka buzukuru bakomotse kuri wowe umwana wayo turafise rero n'umutama yayitanguje ngaha mutama Sergio mutama Sergio nk'umwe mu biyumviriye gutanguza Chorale ukabubona ikibandanye kivi mbere ikabiteye intambwe ishimishije wiyumva gute wiho jewe aha uyu munsi niyumva akanyamuneza kadasanzwe sinoronka n'ukuntu ndabivugaho kandi ndabye aho iyi Chorale nayikuye n'ahantu hari mu bintu by'amaganya n'amarira kuko iyi nayitanguje habaye intambara mbe hari mu mwaka wa ryari yatanguye ryari hari mu Chorale yatanguye mu 1999 mu ntango z'umwaka yego cyane ariko rero iyi Chorale kugira ngo ibeho byabaye ibintu biciye kure nuko nyene umukama yabidufashije kuko twari twagize ibibazo ku kibuga c'indege hatewe amasasu abantu benshi barapfa bashika nk'amajana 5 abantu baciye batangura guhunga twahora muri Chorale yo mu Rukaramu muri sikisare ya Rukaramu rero iyo Chorale ikirasambuka bamwe bahungira ino abandi nabo bahungira za Gihanga yo ibubanza ariko jenja negeranya abahungiye ino ndabashira hamwe sanga turabantu dushika ku 12 turabanza tubura abo 12 nabo mwahoranye muri Chorale yahari ya Rukaramu yego cyane nukuvuga isambutse kubera iyo ntambara 12 nibo nashoboye kurokora ariyo naciye ntanguza imisa y'ubwa mbere twaririmbye aha kwa Masera twara abantu 12 ego cyane umukama guhezagire cyane kandi agukomeze naho uri kuragera mu zabukuru oya ndabona uracabasha kuko ndarembeje imyaka oya nubwo biruko ndabona yuko ugishobora kwikenyeza kandi uracashoboye kugenda iyo ushaka kuja aho ushatse ntutuma si hose wirigura tuma hamwe hamwe urashobora kwishikirayo kandi bikoroheye cyane urabandanya cyane ako gacanwa ka mutima mweranda katumye udashima kubika umubehe kwa ryatara mutima mweranda yatsa muri ukagira uti naho vyagoranye aha twungururije reka tubandanye urugamba tubandanye ubutumwa bw'umukama birashoboka kandi urabona ko mwashobojwe mwatanguye muri 12 imbere yuko tubandanya na Vianney tugaruke ngaha gatoyi ku musuku ngaha ku musuku mwe mwatanguye muri 12 musuku uno munsi Chorale yanyu mwogerageza kutubwira igitigiri cyaba membre mufise abaririmbira Imana mufise muri Chorale yanyu ego cyane uno munsi aba membre dufise muri Chorale tuza turenga 60 murarenga 60 kuva ku 12 kugera ku 60 turumva yuko mwigwije ko gatanu mbere karanarenga kuko uravuze ko murenga 60 mutama rero urumva ko igikorwa wakoze ari igikorwa c'amateka igikorwa gishimwa aho uzobandanyiriza hose wavuze ko utakibandanyiriza ngaha aho uri hose uzubandanye ukora arega mutima mweranda yagushoboje kijya gihe nubu no mu busaza zobandanya gushoboza ubandanye uba itara kuri benshi reka tubandanye rero na Vianney nawe we nka uri kukiye wa Chorale reka ndakubwira nk'uwatanguranye na Chorale urafise uko wiyumva kuri uno munsi ubwo bigaragariza abakunzi ba Action Vibes TV naje nitwaye nk'uko yitwaye mu batanguranye ubu jewe na jewe ndimo twari mikonye na bidondoye niko byari biri nanje gushika ho mvamwe ndakura yisununura ndasubira n'umwigeme namukuwe mwiyo Chorale nyene twarimo ongera tubyarana n'umwana abana 5 n'ubu turi cabandanya
kandi mbere mvamo ndibaruka umwana w'ingirakamaro niwo ujya mwabonye ariko aravuza ipiyano. Murakoze cyane. Ego turiko turabandanya twumviriza akanyamuneza kiganje kuri uno munsi aho Chorale Sainte Thérèse do Calcutta ihimbaza imyaka 25 imaze irangura ubutumwa. Bavukanye turiko turavuga yubile y'imyaka 25 n'ikintu abavyumva ku munwa gutyo gusa bomenga n'ikintu gisanzwe kumva bavuga yubile ni ibintu basanzwe bumva imisi yose, ariko wumve ko yubile ari ikintu kidasanzwe. Imyaka 25 uno munsi umwana yavutse ukamurera agakwiza imyaka 25 igihugu kiba kimurekurira kuba yoshobora kuja mu Burundi ari umusore canke ari inkumi, kuko inkumi zozo ku myaka 18 barazirekurira, imisore ku myaka 21 barayirekurira. Murumva iyo yindi myaka irenga ko ya bonus umuntu amaze imyaka 25 murumva yuko n'umuntu abakuze cyane. Hari uworeka kunezerwa, hari uworeka gukengurukira Imana ku myaka 25 ubutumwa bw'umukama bukibandanya muri Chorale Sainte Thérèse do Calcutta haba namba. None rero reka dusubire ku musuku kuko nawe nyene turumva ni narabonye murabona mpagatiwe n'ibicocoro ngaha muri Chorale Sainte Thérèse do Calcutta. Umuto muri bo twumvise yuko ayimaze mu imyaka 19 ngira murumva yuko ntibisanzwe bose nta mwana ari n'ibicocoro gusa bose barazi kahise ka Chorale barazi kubu ka Chorale. Reka duherere ku musuku Chorale Sainte Thérèse do Calcutta uno munsi turumva kwigeze ku rugero rushimishije twanavyiboneye, kandi biragaragara noneho n'abakunzi ba Axia barahava babibona nkuko nagumye ndabibatumirira ko cyane. Nimutubwire Chorale Sainte Thérèse do Calcutta kuva ivuka kugera uno munsi ahigeze uno munsi, mbega yamye ihagaze neza mu butumwa cyane uba hari ibihe byigeze kuba bihaba ubutumwa bukamera nk'ubuyugumba? Igihe byo byarashitse ubutumwa bukayugumba nakahe kajede ko bakarakoreshejwe nabo baba barasukurira Chorale ico gihe kugira ngo isubire isuje ku rutonde. Uno munsi mugeze ku iterambere ridasanzwe ku gitigiri cy'abantu barenga 60. Turizeye ko nabandi bazobandanya biyongera ko mubigenza gute kugira ngo Chorale yanyu igumirikiraho urumbi? Ego murakoze cyane. Mu bisanzwe kuva Chorale igitangura, Chorale ntiyagumye ihagaze neza, yaragiye irajugumba. Harageze igihe hari mu bihumbi kuva mu bihumbi 2001 turaduga gushika mu bihumbi 2006 harabaye intambara ngaha kuri Kisariya yacu ya Kinyinya. Abaririmbira Imana benshi barashwiragira barahunga. Chorale yari igeze nko mu baririmbira Imana 30 dusigarana nk'abaririmbira Imana bashika 10, abandi bose bahunze. Ariko ntitwadebukiwe, twagumye dukora ubutumwa dushiramo n'igisabisho dusaba umukama kugira ngo adukomeze mu ivyo bihe bibi twarimwo. Hanyuma Chorale irabandanya, naho twari bake twaragerageje kwigabura, aho abo mu ijwi rya mbere bamwe twabarungika kuririmba mu ijwi rya gatatu, mu ijwi rya gatatu hasigayeyo nk'umuntu umwe, ariko twaragerageje uburyo bwari bwo bwose Chorale yacu iguma ihagaze naho twagiye mu ivyo bihe. Ego twarabandanije tubandanije. Murazi yuko shetani idakunda ubutumwa, nikunda abakora ubutumwa. Chorale yaragiye irajugumba, tukabura abigisha b'indirimbo, tukabura abavuza piano, muga ntitwigeze tudebukirwa. Twagumije ko tuguma dukora ubutumwa bwo kuririmbira Imana. Hanini ikintu kitumye tugera ubu Chorale yarateye imbere bigeze ino, twakoresheje igisabisho. Iyo tubonye Chorale igiye guhungabana twaca tuja ku mavi tukambaza umukama tukamusaba abandi baririmbira Imana. Ingorane nyinshi twagiye duhura nayo niyabigisha b'indirimbo babandi bita ba maître d'osha.
abo twarakunda kubabura uyakaza habaye intambara akaca yigira korale igasigara igaragara muga twarafukama tugasaba umukama akaca turungikira ubundi mu metre dosha korale ikaguma itera ije imbere rero twaraciye mu ngorane nyinshi ariko uno munsi turakengurukira umukama turavye korale ahigeze uno munsi turafise abigisha b'indirimbo uno munsi turafise abavuza amapiano muri twebwe nyene Vianney yababwiye ko harimo n'umwana wiwumwe asigaye ari umumetre ivyo byose turabikengurukira umukama mugabo si ku buhinga bw'iwacu cyangwa ubwenge bw'iwacu ni umukama yagiye atuja imbere kuko ingorane yose twahura nayo twarafukama tugasaba umukama nico gituma korale yacu uno munsi mubona iteye imbere mubona iteye igomwe mubona ifise abahinga benshi ifise abaririmbira amana benshi kandi baririmba ku buhinga nk'uko namwe bwe nyene mwavyiboneye nuko byagiye biragenda muri korale yacu tugire Kristo naganze Kristo umukama agira neza umukama arishura ku bisabisho byacu igihe tumusenze twizera igihe tumusenze dufise ukwemera tukemera ko ashoboye ukwemera kuvyara ubuzima ico ni civugo cinombonesha kure yacu Axia Vibes TV muvukanyi mukundwa w'umukama uri kurakurikirana inombonesha kure turumva yuko inyishu y'ibibazo duhura navyo mu buzima bwacu bwa misi yose iva mu gisabisho iva ku mavi dusenge twizeye dusenge dufise ukwemera tuzoheza turonke inyishu y'Imana kandi inyishu y'Imana yamiza imeze neza dusubire kucegera cy'umusuku nawe atuyagire muvukanyi Yozefu mwebwe uno munsi ubutumwa muri Chorale yitiriwe umweranda Thérèse wi Calcutta usanzwe butunganijwe gute isanzwe ubutumwa butunganije neza kuko mu minsi iheze ubutumwa bwaragiyumbayumba cyane mugabo ubu aho tugeze turishima kubera ko ubu ubutumwa haba mu ndirimbo haba mu gisabisho ubu hose bigenda neza kubera intambamyi perezida yayivuze ko izo twagiye turahura nazo zari zijyanye n'abametre n'intambara ukuntu tutaronka abametre kubera bamwe baba bagize iki bashwiragiye mugabo ubu abametre tubafise hafi n'abacuraranze tubafise hafi kandi icyo twishimiriza nuko nabo mu ntuze abakuriye muri korale bavyariye muri korale ubu bafise n'abana babo ubu basigaye arabametre aho rero turagikengurukira Imana cyane kuko ubu turishima cyane tugire Kristo naganze mwari muhejeje kutubwira yuko ubutumwa uno munsi butunganijwe neza muvuze butunganijwe neza birashobora kuducanga kumwe n'abakunzi ba Axia Vibes TV mubukora gute butegekanijwe gute ni repetition ku minsi iyi niyi hanyuma mukaririmba inkuka za misa canke hari n'utundi tuntu twakarusho hambavu y'integuro no kuririmba mu nkuka za misa utundi tuntu twakarusho musanzwe murangura muri Chorale Sainte Thérèse de Calcutta mu bisanzwe neza na neza ubu uko bimeze ma repetition arabandanya ukuri kwami ku misi yategekanijwe ngo bose misi yose kubera usanga hariho bamwe bafise ubuzi butandukanye niyo mpamvu twashinze imisi yo kugira ama repetition nka twebwe dusanzwe tugira repetition ku munsi wa kabiri isaha y'icumi no ku munsi wa gatatu isaha y'icumi no ku munsi wa gatandatu isaha y'icumi ariko muri iyo ndwi hari igihe usanga dufise n'imisa yo ku munsi wa gatanu itangura isaha 11:30 tugire Kristo naganze Kristo reka tubandanye no ku muvukanyi wacu Vianney mu myaka 25 mumaranye n'iyi Chorale kandi ukaba ukiyirimwo tubwire uko ubutumwa mwaburangura mu myaka iheze mu ntango za Chorale naho bugeze ubu ni kiki ubona mwoba mwarateye ku intambwe gusumba uko byari bimeze ubwa mbere tugire Kristo naganze uko kare byagenda
kuko kare uko umuvukanye wacu yabivuze yavuze yuko twagenda ducumbagira buke buke tugenda tuvyuka dusubira tuvyuka harageze igihe twe tubura abametre tumaze kubura abametre bacu usanga tuguma muri za zindi ndirimbo za zindi nyene zakaze batwigishije muga tukabura nshasha zigezweho haragera igihe hakaguma hagera igihe abandi haguma haza abandi bametre bagenda bagaruka n'abaturongora baguma bagenda basubirizwa ubu rero ho bigezweho ubunyi ibikorwa byo mu gikorwa cya Chorale bigenda neza cyane kuko ubunyi hageze ati hageze kwiga tubyitaba twese tukabikora twese tubikunze nico mbona ibikorwa tugeze Naganze Kristo umutama wacu w'inararibonye yambaye ibyera n'agashatsi naho yakamoye kari kera derere murumva ko ni gicocoro cyo muri Chorale Sainte Thérèse de Calcutta ubutumwa yabutanguriye ni hajya twagiriye imisa uno munsi ni hajya twagiriye imisa none niho ubutumwa yabubandanirije cyangwa uno munsi mwoba mwabaye buhaze kubera ko mufise isabukuru kugira ngo mwibuke aho mwatanguriye ubutumwa no kuvuga ubutumwa twarabutanguriye harya muri kijya kigo nababwiye ko twari mu bihe bidasanzwe hanyuma twari ko turiyumvira ko hoba sikirisale aha mu Kinyinya kuko hajya ryari ishyamba nta n'imihana myinshi yari isanzwe ihari uvuze hajya no kuvuga ubuvuze he hajya mu Kinyinya no kuvuga nta mihana myinshi yari ihari ntibari bwaze kuhaba mbere abahabaye cyane cyane nabo bari barahunze ego cyane rero Chorale itanguriye kuba masera b'urukundo n'itsina twari twayise urukundo nyene ego usibye ko byatevye bihinduka bitumwe n'abasaserdoti batwara muri paruwase yacu y'Abatumba batevye bavuga bati twiyitirire aberanda ego no kuvuga iyo Chorale ntiyamaze igihe kirekire kuba masera yoba yahamaze nk'amezi 3 gusa kubera hariho umupatiri w'umutaliyano yitwa Joseph batazira buyengero niwe yasoma imisa ngaho kuba masera hanyuma hakaba umuntu ariwe yari se wa Vianney se wa Vianney yari umuntu abangutse cyane yari yaraduhimirije gufyatura amatafari ajya bita amatafari y'ibinombo ajya y'ibivu bayita rukarakara yego hanyuma ayo matafari turayafyatura tuvuga ngo tugomba twiyubakire isengero tuzohora dusengeramo kubera kwa masera murabona ko ari hato byari gukunda ko tuguma hato hanyuma tumaze kufyatura amatafari turagira n'umushinge hanyuma turubaka tugeze nko ku metero tuja kubwira wa mupatiri Joseph ariwe bita buyengero turamubwira tuti ireka twebwe muradufashe muduhe amabati kugira dusakare isengero turiko turuba buyengera ikintu yavuze yagize ati urira umuduga tugende mu nyereke sinshobora kumva ko mwebwe mushobora kubaka isengero bashi tururira modoka yiwe turagenda turamwereka araba aho tugejeje ariko yatubwiye ati mwebwe abarundi murabesha iyi si isengero iyi ni inzu umuntu azobamo ati isengero iba yubaka gutya ego icyo twemereye yaratubwiye ati jewe ibi byose nzobisambura ndabubakira isengero nziza ati muri iyi ndwi muzobona amabeni azana amabuye tugire fondation nziza hanyuma ndabubakire isengero byatevye ikeye twabonye icyo gikorwa yavuze gitangura hanyuma iyo sengero arayubaka byihuta ngira ngo yamaze igihe gito cyane yuzuye tuca tuva kuba masera rero tuza gusengera muri iyo
sikirisare yaciba sikirisare kinini. ubwo nyene sikisare kinyinya iba iravutse. Wow, umukama ani nahazwe cyane, we akora ibikomeye ku bw'utwigoro twacu duto duto. Ni Axia Vibes TV, ukwemera kuvyara ubuzima. Baragize ukwemera, barakura amaboko mu mpuzu, uravuga bati yamara mu bushobozi bwacu buke, rya tafari rya rukarakara rimwe ryubatse zanzu tubamwo, twogerageza tukaraba ingene tworihinyanyuramwo naho twosengera. Iyo ntambwe bateye, mutima mweranda carayiduza, acaraca kuri uwo mupatiri w'umumisionari, ibintu bice biragenda neza. Naho nyene tuhakurikirwa bavukanye muri ko muradukurikira kuri Axia Vibes TV. Igihe cyose usohoye amaboko, igihe cyose ukuye amaboko mu mpunzu, ugakorana umwizero, ndiko ndavuga gukora igikorwa ciza kuko hari abakora ibikorwa vyirondera. Igihe cyose wumvise ko ukora igikorwa ciza, igikorwa kinina hazimana, nakije igikorwa cyawe citerambere giteza imbere urugo, kiranina hazimana kubera ko umuryango ni byiza nawe nyene ko baho neza, kuko bayeho nabi ni haje usanga n'ibicumuro bimwe bimwe turondera kubikora, n'utabikoze ngo bigaragare mu vyiyumviro canke mu mvugo ugasanga arabikora. Rero tugire umwimenyerezo wo kugira ukwemera kudasanzwe, hama dukura amaboko mu mpuzu dukore, dusaba umukama, turumva yuko ashoboye vyose. Umukama arahezagira ibikorwa by'amaboko yacu, kandi mwama mwabibonye n'amatemwanyaje n'intahe mufise nyinshi. Mutama aratubwiye rero ido nido yuko batanguye ubutumwa n'ingene sikirisare ya kinyinya yahavuye igaheza ikavuka. Mutama nibaze yuko Chorale yanyu, Chorale Rukundo, ariyo yahavuye yitirirwa umweranda Thérèse w'i Calcutta, ariyo Chorale nkuru. Yego cyane, niyo nkuru kuko niyo yatanguranye niyo sikirisare. Ariko rero haraciye igihe iteba iravukamwo iyindi bita vyizigiro, Ego ziba zibiri. Rero aho naho ndashobora kuvuga ko hariho ukuntu yashatse guhungabana aho zibereye zibiri, kuko wamengo ntizikundana, ariko abarongozi bacu bakaguma baza baraduhuza. Kandi aho rero nakabaye kose bavuga ngo we Serge nabi ibintu nyene bimeze. Rero nkaza ndasukamwo mabisi, ikanabarongozi ba sikirisare bakamfasha, bateba baza barabakundanisha buhoro buhoro, gushika hamwe batangura nko ku munsi mukuru kubaha imisa bazoririmbira hamwe. Batangwe kuza bararirimbira hamwe, urukundo ruza rurajamwo, ndetse baratubwira ati mbega mwebwe mwitwa rukundo, none urwo rukundo kumengo ntimurugendera. Bakaza baraduhanura, rero tuteba turashira hamwe n'iyo Chorale ziguma zikora ari zibiri. Mugabo haratevye n'ubundi haravuka n'iyindi umengo ntihenze, nibaza ko hariho zindi zibiri, nibaza ko ari zine, kuko hariho Chorale Saint Joseph, hakaba n'iyindi Chorale y'imikangara, kuvuga hari amakorale ane ubu. Murakoze cyane, reka tuje ku musuku. Turumva ko Chorale imaze kwibaruka, byageze aho Chorale idahuza n'uwo yibarutse. Mbega Chorale nibiki bikunda gutuma zidahuza kandi zisangiye umurimo, zikaba zisangiye sikirisare, zikaba zisangiye paroisse? Mwogerageza kudoma ku rutoke ku tuntu tumwe na tumwe dutuma abagize amakorale badahuza, amakorale atandukanye arangurira ubutumwa hamwe ntiyiyumvanemwo. Ego cyane, murakoze. Mu bisanzwe igituma iyo Chorale ivutse yagombye guhungabana gatoyi, nuko abari muri Chorale Rukundo bamwe baciye baja muri iyo Chorale ivutse, kandi Mutama yavyibagiye, niyo Chorale nye nawe niwe yayitanguje. Iyo Chorale igira kabiri niwe yayitanguje. Rero bamwe baca babona ko menga aradutaye, araduhevye,
turihebura ko menga korale ntizobandanya irangura neza ubutumwa, ariko nababwiye byose ni igisabisho, tugiye ku mavi birashoboka, baragerageje baraduhuza, kandi byavana n'abarongozi baba barongoye amakorale mw'ico gihe ukuntu batashaka guhuza. Urumva rero shetani ntikunda ubutumwa, ntikunda ko ubutumwa buvuka, niyo mpamvu iyo korale yavutse hakaca haba uguhungabana. Mugabo turakengurukira umukama, twarateye tuja imbere, twongera turavyara iyindi korale igira gatatu ariyo bita Saint Joseph. Twarayifashe mu mugongo, turabafasha gutangura, turabafasha mu mpapuro, ibikoresho by'umugwi, piano, mixer, bafle, byose turabaha, turabafata mu mugongo. Rero mu butumwa bwo kuririmbira Imana, mutabayo maso ngo musenge muje mu gisabisho, harazi ibintu byinshi bituma bibahungabanya, kuko mu ico gihe ntitwari bwatahure yuko sikisare ari iriko irunguka. Mu bisanzwe havutse uyundi mugwi w'abaririmbira Imana, sikisare iba yungutse. Rero twebwe ivyo ubu vyaraheze, ubu amakorale yose arahuza, dufatanye mu nda nk'uko mwavyiboneye mu nkoka ya misa. Hari korale zitatu, hari korale Sainte Trinité ariyo yaje ikurikira korale Sainte Thérèse, hakaba n'indi korale igira gatatu Saint Joseph ariyo yaje ikurikira korale Sainte Trinité. Urumva umukama yagiye adufasha, turashaka kwibaruka. Mw'ico gihe ca mbere niho vyatugoye kwakira, mugabo mu nyuma twaratahuye ko ari ubutumwa buriko buraguka muri sikrisare yacu ya Kinyinya. Ubu rero dufatanye mu nda, mwabonye n'igihe tugenda gukenguruka ko aribo badusigaraniye, bariko baragumiriza kugira ngo namwe mushikanire Imana, dushikane ikanwa ryo gukenguruka. Ubu rero bimeze neza, cyane cyane abantu b'abametre nibo bakunda guteranya amakorale. Muga namwe abarongozi muca mubahabera amaso, mukagerageza kubahuza, mukagerageza kubumvikanisha, mukambereka bwose ko ari ubutumwa bw'Imana, atanumwe ariko arakora ubutumwa bwa shetani. Muri ico gihe rero bica bigenda neza. Murakoze cyane. Muvuze abametre ku bakunzi ba Axia Vibes TV, ni mwumve ni babandi bafasha kwigisha indirimbo, bafasha kuririmbisha, eka na bamwe bahinyanyura umuziki kugira ngo barihinyanyura utwo turirimbo kugira bakadushira ku muziki kugira ngo muri chorale bashobore kuturirimba. None mediatrice mwotubwira, mutama yatubwiye yuko ubutumwa mwabutanguye murangurira ubutumwa hajya uno munsi mwahimbarije Yubile. No kuvuga muga mu nyuma mu missionnaire umupatiri batazira buyengero araheza arabubakira isengero rica rituma habaho sikisare ya Kinyinya ikukira Gatumba. None uno munsi mwoba mwagiye guhimbariza iyo misi 25 aho mwatanguriye, byagenze gute kuri iryo sengero mwubakiwe ko atariho mwahimbarije uno munsi mukuru? Yego cyane, mu bisanzwe igituma uno munsi mukuru twawuhimbarije hariya mu kigo c'abamasera b'abakarikita muri sikrisare Kinyinya, twaratewe n'umwuzure w'amazi. Dutewe n'umwuzure w'amazi hose haruzura, isengero iruzura amazi, abantu barahunga. Tuca duhitamo kugenda gusengera hariya mu kigo c'abamasera b'abakarikita. Rero murumva yuko twakuweyo n'imvo z'amazi. Jewe no munsi namye ndavyiyumvira, ndavuga ati mukama urakomeye, aha hantu niho korale yatanguriye, none raba niho duhimbarije na Yubile y'imyaka 25. Kumbure twaridoze hariya ko twatewe n'amazi, ngira hari impamvu umukama yashatse yuko Yubile ibera ngaha. Je ndi mu misa nagumye ndavyibaza cyane, ndavyibaza ko ndiko ndaraba akanyamuneza dufise, naciye nibuka ukuntu korale yatanguye turirimbira hariya, ca ndavuga nti none raba na Yubile y'imyaka 25 tuyihimbarije hano mu kigo c'ababikira b'abakarikita. Rero hariya twavuye kumvo z'amazi yuzuye, umwuzure w'amazi. Mwibi bihe murabona ko imyuzure y'amazi yagiye itera
hirya no hino mw'ibi bihugu byacu bya Afurika imyuzure niyo rero yatumye tuva hariya kuri sikisare Kinyinya tuca dusubira hariya mu bakarikita n'uno munsi niyo tugisengera kuko mu Kinyinya amazi n'iyi saha ntarakama isengero iracyuzuye amazi. Umukama azobafasha mushobore kuronka irindi sengero kuko burya umukama arakunda abamwemera n'abamwizera nimwasubira gukura amaboko mu mpuzu mukamwereka ishaka ryo gukora azomenya ingene ahinyanyura ivy'iwiwe kuko ni mushobora vyose. Nibaza ko ivyo muvyemera mutadeha wewe uri mazina witwa kwizera nibaza ko uvyizera cyane. Dutere rero tugana ku musozo wa kino kiganiro, ni kiganiro c'akanyamuneza nkuko muvyumva. Reka rero duhere kwa Vianney nk'umuntu amaze kuramurira Chorale umwana avuze umuziki neza nkuko twabibonye mu ngoro y'Imana. Urafise icifuzo wipfuriza Chorale cejo hazoza kuko Chorale kahise kayo na kubu urabizi. Urafise ico wifuza kuri Chorale yejo hazoza mwogisabikaniriza abariko barakurikirana Axia Vibes TV. Tugire Kristo Naganze jewe cyo nifuriza Chorale no kwifuriza Chorale ko tworangiza neza twese abayirimo bose nabo twibarutse bose tukarangiza neza tukazoshika bamwe bw'Imana tugatamba twese tutayaya twese tunezerewe cyane. Urakoze cyane ariko ibizodufasha kurangiza neza vyo bibiki gusabikaniriza bike muri bizodufasha kurangiza neza nuko twoyikorera twayiririmbira atamwidodombo uhari twayikorera ibikorwa bibereye mu maso y'Imana. Naganze Kristo mutama wacu mutama w'amateka mwoto yagira murifuza Chorale uno munsi ko yoshikira urugero urwaye. Chorale urugero yogerako urugero Chorale tuyifuriza yogerako bwa mbere murabona aho igeze nkajewe ndavye aho yatanguriye nkaraba aho igeze ni intambwe nini cyane. Ico noyifuriza rero noyifuriza kugera mu rugero kuko Imana yodufasha mutima mweranda akatwuzura iyo Chorale ikaguma ibandanya ikabanyeranda hanyuma ikazoshikira ubwami bw'ijuru. Nk'utakiri muri iyo Chorale bivanye kumbure naho mushobora kuba muba uno munsi ufasha iki kugira ngo ubutumwa bwa Chorale bubandanye buranguka? Ikintu fasha kugira ngo ubutumwa bwa Chorale bugume bubandanya jewe mu bisanzwe sindi hafi cyane kuko murazi yuko umugabo yamayunguruza jewe narunguruje ndaja mu yindi ntara mba muri mu ntara ya Bubanza ahantu bita Sikisare Gifugwe bahita ku Musenyi niho ubusigaye mba kandi niho ndangurira ubutumwa ko naciye ninjira mu yindi Chorale hariya nyene nyene. Ariko rero ico mfasha muri iyi Chorale n'ubuhanuzi kuko harashobora kugira akabaye nabi kaza numva ga telefone bariko baramhanuza kugira gute impanuro mba numva ishoboka ayibaha hanyuma kumva cya kintu cyabandanije neza. Kristo Naganze Kristo muvukanyi Joseph turiko turagana ku musozo wa kino kiganiro. Abadukurikiranye kuva mu ntango kugeza aho tukigejeje barifuza akajambo wobatekerera ko bakahe. akajambo ngateno batekerera naho gushima ko navuze yuko ndiko ndasaza kandi ndiko nabyaye abana 5. Rero icyo nokwifuza nifuza yuko mwabo bana 5 bose uko turi kumwe je na madame wanje muri Chorale
turi babiri ngo tukifuza ko abo dusubirira ari abo bana mu gihe tuzoba tugeze mu zabukuru tutakibasha kuririmbira Imana. Ibyo nibyo mbona yuko twogirira korale tujye kwisi. Naganze Kristu musuku wacu mediatrice, akamo uteye abariko baradukurikirana baba abasanzwe barangurira ubutumwa bwo mu makorale atandukanye, yaba yo ngaha muri sikirisare ya Kinyinya canke muri paruwase yanyu ya Gatumba canke yo mu yandi maparuwase ahaherereye hose kwisi, kuko kino kiganiro cacu gikurikiranwa n'abari kwisi yose. Nakahe kamo wobatera abahurikiye mu makorale? Hanyuma jewe akamo notera abahurikiye mu makorale nuko bokora ubutumwa umukama yabashinze n'umutima mwiza, kanatsinda bavuga ngo uburirimbye neza abasenze kabiri, kuko twebwe abaririmbira Imana ni twebwe dufasha abakristu gusenga mu ngendo zacu, mu mvugo zacu, tukerekana by'ukuri ko turabaririmbira Imana bukuri, naho ibitugerageza bitabura tukagerageza kuvyihanganira bivanye n'ubutumwa bwo kuririmbira Imana dukora, kuko twebwe abaririmbira Imana nitwe tuboneka imbere. Ubwa mbere n'umusaseredoti n'abakorezi, natwe tukagira kabiri. Nico gituma rero nagomba gutera kamo zina muririmbira Imana wese ahari ko yogira inyifato nziza ziberanye n'umuririmbira Imana, agakunda ubutumwa nk'uko umukama yabumuhamagariye, kuko hariho abandi benshi bakwifuza gukora ubwo butumwa bwo kuririmbira Imana bitakunze. Twebwe rero iryo tekwa twatewe n'umukama, akaduha uwo muhamagaro kugira ngo turirimbire umukama, tubikora n'ubwitonzi n'ubwira, cyane cyane dushiremo igisabisho, kuko shetani aranka abaririmbira Imana akabatera ukwishira hejuru n'ubwibone. Rero twosaba umukama cyane akashikara kuducisha bugufi twebwe abaririmbira Imana, kuko no mwijuru tuzoguma turirimba n'abamarayika mu gihe tuzoba twavyitwayemwo neza. Jewe ako kamo niko noha abariko baradukurikirana tugire Kristo. Naganze hariho n'abadukurikirana batari mu makorale, mbe bobo ntaco basaba? Yego cyane abadukurikirana batari mu makorale, kuko Imana yatanze ingabirano zitandukanye. Nagomba kubatumirira umwe wese ku ngabirano afise, kuko urashaka kuba wiyumvamwo gukora ubutumwa ubu shetani ikagukwega kwega. Nagomba kubatumirira yuko bokora ubutumwa bw'Imana ubwo ari bwo bwose, kuko icyo dukora ngaha ku isi cyose mu ijuru tuzogihemberwa. Batokwicara ngo birengagize, oyaye boraba ubutumwa ubwo ari bwo bwose bwo muri ekleziya bojamwo, mugabo ntibavyirengagize. Ego cyane Viane, wehoho akajambo wobwira dukurikirana badasanzwe bahurikiye mu makorale, nakahe kamo wobatera? Mbega gute boshigikira ubutumwa n'abadashoboye kubujamwo, boshigikira gute ubwo butumwa? Gatoyi navuze yuko nitwa Karenzi Joseph. Joseph murantunge ndakwise Viane, kuko na Viane yanararibonye yacu ni Joseph. Abariko baradukurikirana basanzwe batari mu makorale, gute boshigikira ubutumwa bwabo bwo kurimbira Imana canke ubundi butumwa, kuko hari habo usanga bidakundira ko baja muri ubwo butumwa, ariko gute bo gushigikira? Je cyo mbona ko nisanzwe nk'abari nyuma batari mu butumwa mugabo bari mu yindi migwi, je cyo no basaba kuko kuririmbira Imana murazi ko ari gikorwa kitoroshe. Mugabo n'iyindi migwi, je cyo no batumira kuja mu yindi migwi, kubera utari mu migwi abeshi ubutumwa bwabo bugenda neza. Mugo je cyo nosaba abatari ndani mu mihari no mu migwi, nabasaba ko bose boja mu mihari, abandi bakaja mu migwi, kuko uri mu migwi cyimpa mu mihari niho wumvira byinshi, kandi n'impanuro turazi kenshi tuzironkera mu migwi n'imihari. Tugire Kristo. Naganze Kristo. Akaba ari ngaha rero duciye dusozerera kino kiyago cacu, twareko turagirana n'abahurikiye muri Chorale Sainte Thérèse de Calcutta iri muri sikirisare ya Kinyinya, nzana neza ni mu Kajaga.
ku kiyaga hirya gato yo ku kibuga c'indege citiriwe ni Melchior Ndadaye hajya ego ku kibuga c'indege citiriwe nyakwigendera wahoze ari umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye. Mu gusozera rero ndabibutse yuko twari turi kumwe na nitwa Karenzo Joseph abasanzwe ndirimba muri Chorale yitiriwe Umweranda Thérèse Calcutta. ukaba usanzwe uri n'icegera c'umusuku. Yego cyane. Mwakoze cyane ku kanya mwaduhaye mutuyagira Joseph. Namwe murakoze. Yego cyane kandi twari kumwe na Savyimana Mediatrice sanzwe ndi umusuku wa Chorale yitiriwe Umweranda Thérèse Calcutta. namwe mwakoze cyane ku kiyago mwaduhaye. Twari kumwe kandi na Hakizimana Serge abandi inararibonye kubera ari je natanguje uwo mugwi w'abaririmbyi. Naganze Kristo nawe Mutama ndabakengurukire gose ku kanya mufashe mukatuyagira byinshi. Murakoze namwe. Ego twari kumwe kandi na Imana vyane icegera c'inararibonye wa Chorale nawe Vianney mwakoze cyane kutuganiriza. Jewe ni Edmond Kwizera ku bwa Axia Vibes TV nkengurukire gose n'uwadufashe amasanamu inyuma ya kamera akaba atari uwundi ni Sirdi ndayikengurukiye nawe nyene mukama amuduhezagirire tugire tuti bye bye mubandanye muhimbagwa n'ibiganiro mushikirizwa nino bonesha kure yacu giriteka giraho muba mwubahwe bye.